Izani izokubona into enziwa ngumntu ngemali yakhe yedwa engenasente evela kurhulumente. ISouth Africa ilapha. Asaphokoka amazwi okugqwala emswaneni emva kokuvakala kwesambakanya sesithonga sokusweleka kosomashishini obedume ngesisa kwanokuphuhlisa ezemidlalo ingakumbi ezilalini uba uMthetheleli Ngumbela nosutywe kukufa kwingozi yemoto phezolo. Uba uNgumbela ugagene nale ngqongengqonge kaQubulegqitha ikukufa eneminyaka engama-81 ubudala. Le ndedeba enamashishini athengisa inyama nemifuno eDutywa naseGcuwa ibizijule ijacu kuphuhliso lwezemidlalo, ingakumbi umdlalo weqakamba, yaye ebebamba iitumente minyaka le nezaziwa ngabaninzi njengeetumente zamacala egusha. Kulapho ke abadlali basezilalini bebethi bafumane khona ithuba lokuqaqambisa izakhono zabo. Uba uNgumbela ebekwaphuhlisa nemidyarho yokuphaliswa kwamahashe yaye kutshanje bekubanjwe umdyarho wamahashe obizwa iNgumbela July.